Ассаламу алайкум, дерриг шу лераме хьеший, гергара нах. Тахана вай цхьаьна кхетта, керла доьзал холлуш. Нохчийн хазачу Ӏадатехь, бусалбачу динехь таханлера де деза лер ду. Далла чӀогӀа дезна де ду керла доьзал кхулла де. Дала беркате дойла хӀара де. Соьца волчу АллахӀ Дала шу хӀусаме беркат дахьаш ян хуьлийла, тӀееана йолу вайн нус. Ткъа хӀара таханлера хаза де дӀадахьа, лераме дай, шуьгара пурба дела лаьа суна. Пурба дуй суна хӀара де дӀадахьа? Дела реза хуьлийла шуна, Дала сий дойла шуна.